Non si può affancazzo, sto mondo de merda, non si può affancazzo E la donna così è quello che a me s'è rotto li coglioni Ma era meglio una volta, come dice mi nonno No, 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 no No, una volta quando facevano i cinepanettoni Qualcuno butti fuori Rubino Ma che sei cretino? Ma sei cretino, era meglio una volta, nel senso che c'è sta mi nonno Che c'è sta nicinepanettoni, ste cose qua Sa ma raga, ma stiamo a scherzare? No, no, no Ma mai cagate il cazzo, ma fate ruolo al culo Porco Dio No, mi fate ruolo al culo, davvero, eh A me sbatta il cazzo di questi, eh Ma mi fate ruolo al culo davvero, so bravo e buono